petit pouce. Debout, réveille-toi. Non, je ne veux pas me lever. Oh, toc, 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 petit pouce. Réveille-toi. Tu as oublié? On va à la ferme aujourd'hui. Oh, youpi! Alors je sors. Bonjour papa. Bonjour maman. Bonjour grand frère. Bonjour petite sœur. Petit pouce met ses bottes et son ciré et il sort. Dehors, il fait un petit peu frais. C'est normal, c'est l'automne. Vent frais, vent du matin, vent qui souffle au sommet des grands pins. Joie du vent qui souffle, allons dans le grand vent frais, vent du matin. Vent qui souffle au sommet des grands pins. Joie du vent qui souffle, allons dans le grand vent frais, vent du matin. Petit pouce marche. Il arrive à la ferme. Devant, il y a une barrière. Petit pouce ouvre la barrière. Clic-clac. Il entre et referme la barrière. Clic-clac. Il se promène. C'est là qu'il voit un mur. Et sur ce mur, une poule. Une poule sur un mur qui picore du pain dur. Picoti, picota, lève la queue et puis s'en va. Une poule sur un mur qui picore du pain dur. Picoti, picota, lève la queue et pond un œuf. Une poule sur un mur qui picore du pain dur. Picoti, picota, lève la queue et fait caca. Burk. Petit pouce continue de se promener. Il connaît tous les animaux de la ferme. Et toi, tu les connais? Qui est grosse et a des taches? C'est la vache. Qui a des petits frisons? Le mouton. Qui galope et qui cavale? C'est le cheval. Qui est rond et tout rose? Le cochon. Qui est doux comme un câlin? Le lapin. Et qui pond un œuf à l'abri de la foule? C'est la poule. Petit pouce continue de marcher. Dans l'herbe, il remarque deux grandes oreilles. C'est le lapin. Mon petit lapin s'est caché dans le jardin. Cherchez-moi, coucou, coucou, je suis caché sous un chou. Remuant le nez, il se moque du fermier. Cherchez-moi, coucou, coucou, je suis caché sous un chou. Lissant ses moustaches, le fermier passe et repasse, mais ne trouve rien du tout. Le lapin mange le chou. Petit pouce caché continue de regarder. Chut. Maman lapin. Papa lapin. Boing, maman lapin. Boing, papa lapin. Boing, maman lapin. Boing, papa lapin. Maman lapin et papa lapin se font des bisous. Maman lapin, papa lapin vont se cacher dans le jardin. Dans la ferme de Petit Pouce, il y a des petits poussins qui courent partout. Un s'arrête. Le petit poussin picore. Picore. Sa maman lui dit encore. Encore. Son papa lui dit « Assez, ça suffit !» Car
attention au gros chat qui passe par là. Chut! J'ai un petit chat tout blanc. Il dort sur un tapis tout gris. Je lui verserai du lait. Il me léchera le bout des doigts. Petit Pouce continue sa visite de la ferme. Il va voir les vaches. Connaissez-vous ma vache aux yeux bleus? Toujours à la tâche, elle faisait meumeu. Avec sa petite queue nature, elle battait la mesure pendant que les oiseaux chantaient. Tous les bœufs, tous les bœufs, tous les bœufs aimaient la vache, mais la vache, mais la vache n'en aimait aucun d'eux. Elle aimait un taureau. Olé, qu'elle avait vu à Bilbao. Olé, à la foire aux bestiaux, qu'il était grand, qu'il était gros, c'était un vache taureau costaud. Olé. Il continue d'avancer. C'est alors que... Oh, attention, petit pouce! Voilà le taureau! Vite, cours, petit pouce! Le taureau court, petit pouce court aussi. Il court, il court, il court. Il va jusqu'à la barrière. Il ouvre la barrière, clic-clac. Il referme la barrière, clic-clac. Ouf! Petit pouce est sauvé. C'est qu'il est l'heure de rentrer maintenant. Petit pouce retourne chez lui. Il fait le tour de sa maison. Il descend les escaliers. Ding-dong! Bonjour maman. Bonjour papa. Il s'essuie les pieds et il rentre dans sa maison. Au revoir, petit pouce.